Pengen yang unik dan juga menarik, ada juga nih ya kita Tanto bambu ya. Ukurannya ini di 50 cm ya. Jadi cakep banget dan tampilannya itu dia kayak bambu banget gitu ya. Tapi ini cakep banget nih. Bahannya ini dari baja per dengan tebal bilahnya itu 7 mili. Untuk ketajamannya ini sudah mantap banget ya. Nih, ketajamannya udah cakep banget nih guys. Ya, untuk ketajamnya itu sudah semut sekali. Nah, kalau kalian mau langsung aja hubungi ke WhatsApp admin kita.